mejores recuerdos están en el recreo. Hijo. Bueno, creo que solo Leo. es un torpe pequeño. Deja que se abren nuestras mejillas. Leo. Leo, Leo. Leo. Todo está en el manual, ya te lo había dicho. Leo. Leo, Leo. ¿Qué está sucediendo por aquí? No fui yo, lo juro. Te dije Leo. que bajaras de allí hace